Lah panik kini, lah panik. Utang banyak. Beko lah malam minggu lo. Deh. Lah bajanji dulu cewek den malam minggu beko ah. Deh, bola caru deh. Nan kawan, kok bansek awak dak sado nan mandakok. Eh, ya Allah. Marokok idak. Lah 3 hari ya. Eh, lah panik, lah panik sih. Caru kini weh. Nan ka jaleh kini ka mambao cewek malam minggu dulu ah. Bola caru jalan ni weh. Nah lah paja ngecek-ngecek sorang sih. Panik sih lah panik. Caru jalan ni weh. Hoi. Eh, nah, dek, ah. Ibo je mah. Dah ngecek-ngecek sorang ni, macam urang gilo nampak dah. Eh, den lah panik sih. Utang den banyak. Beko di malam minggu tu cewek den mintak pamain lo ya. Pitih tu nampak. Ku sudah 3 hari dak ado marokok dah. Yo, bawa lah malam minggu. Eh, malam minggu jan salah pitih bali rokok sudah ado dah. Gak sabatang bali rokok ado pitih dah. Atu ka malam minggu tu beko. Ado pitih dak? Eh, pitih nan tanyo, sadangkan marokok tu lah minta-minta dek ini. Deh, lah ado pitih nan salah lah, kawan-kawan nang bagai. Sabarang lah. Tapi dak ado mano, dak ado pitih tu. Eh, usaho lah dulu. Ah, beko den bayia, dari beko den bayia beko. Ah, pokoknyo tolong mano kalau kawan ni den eh. Ang tolong nyo nyalamaik untuak malam minggu ko dulu ah. Karajo lah. Deh, lai karajo. Karajo mahayal-mahayal se. Lai karajo ni dah. Patang den karajo pek dak isi kuah. Lah karajo den sahari nyo pecat lo den. Ati ka mano karajo, patang karajo den ka ateh ko ka kadai Pak Malin. Ah, nyo pecat jo den. Sahari tu karajo nyo pecat lo den sakali. Apo lah caro jalan ni, lai? Lah karajo ang mamatah-matah se. Ado itu salah yang namo mamatah-matah se karajo den, ah. Ado dek itu sih karano iring ciek yang tu kok nyo pecat den agaknyo. Cang bagai, itu deh. Masuk iyo gara-gara itu mah. Eh, panik ang uson lah gua. Aku di putuih dulu cewek den je. Ku cewek den kulo yang katujuah ko mah. Aku mano ku dak, den payah lah ku ya. Aku yang katujuah ko yo bausaho den mandapek ni mah. Ado tayang tu salamat den jo mandapek ni patang lah. Akhirnyo den pitih dak ado mintak malam minggu. Eh, bah, cari lagi anak panik nah. Malah cari den nan nolong. Tahu, tahu bunyi ya. Kadang. Eh, cewek. Manga cewek tu? Eh, tak apa, satu. Hah? Oh, kok pitu dah banyak kuah. Tengok. Oh. Oh, oi. Oh, ni cewek tiang ah. Belajar lah. Hah? Belajar lah. Eh, usah, awak ang salasai ni, ku sedang panik ni dua. Itu dulu kan cari soalan ni, ku sudah habis dah. Tapi di sini dak. Caliak, Pak. Ah, ang baco. Apo tu? Ang baco se sorang. Pengobatan alternatif mengobati segala macam penyakit. Stroke, bisu, susah dapek bini. Ha, tu ang no nak. Susah dapek bini. Sembarang lah. Payah mancari pitih, ha, tu den yang ah. Rasaki sandek. Awak dia cak lain. Eh, alah. Dan lain-lain. Dijamin 1000% sembuh. Kalau tidak sembuh, uang kembali dua kali lipat. Ha, aku ko. Pakak jalan ang ginci-ginci utak tu, baco kalimat terakhir ko ah. Ha, apo tu? Kalau tidak sembuh, uang kembali dua kali lipat. Ha, atu ba caro tu, duo kali lipek tu. Ado deh, cek. Ha, apo tu? Awak karajoan dukun ko. Ha, ba caro. Hibur situ ang pura-pura sakik deh. Ha, jadi. Tidak selesai ke ang? Ha, jadi. Ha, karancak jak sih lah. Kini apo ka rumah dukun tu lai? Ha, jadi. Lah. Atu ba, masalah pitih ko ba ko. Tu duo kali lipek tu pitih eh. Kau salang ko. Alah, ado pitih tu. Tu ndak ado pitih dah ko. Ha, yo. Kakak awak ado pitih 100.000 kok salang ko. Ha, tak kiro. Ha, deh. Ha, lah. Ha, itu men cek utang ya. Lah, pek lah. Lah, lah, lah. Lah. Eh, salah rancak ang. Ha. Dia ka barasil ko, ko. Ang cubo se lah dulu. Kecak ni ka barasil ko. Awak cubo ke lu. Ha, lah. Lah. Cubo dulu lah. Ah, tu rumah dukun ya. Mah. Tu ah. Itu rumah tu. Iyo. Deh. Ah, tu baa caro lah tu. Awak tu buah. Ang pura-pura sakik se. Ah, sakik den. Aduh, Lumpuah. Oh, lumpuah. Iyo. Eh, lumpuah dak pernah, Yang. Kok stroke? Pura-pura pincang se, Yang. Oh, pincang. Iyo. Ah, jadi cak cibo lah. Terus, terus, ya. Rumah kah? Iyo. Om. Om, om, om. Angku. Ku. Ongku. Ongku. Aman kah? Yo. Buliah masuak, Om? Piang lah masuak. Duduak, Om. Ah, duduak, duduak. Oh, dak sopan duduak, Om. Om, om, jo kecang dulu ni, kayak tang. Bagus. Yo. Ah, tujuan ang ka siko. Ko, ko, ah. Ah, siap, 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 siap. Tunggu, tunggu. Aku tarawang sabanta lu. Iko panyakik kawan ang ko susah dapek bini, kancang ka jando. Oh, indak, Ku. Angku ko salah. Kawan aku kaki layuah sabalah. Terok kawan ang ko? Ndak saterok, Angku. Stroke. Ah? Stroke. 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 Suku-suku ati ang ndak pandai nyabuik stroke lo. Ka pandai Angku, ah. Ini dak batua lo. Dek apo kawan ang ko saterok ni? Gara-gara ditolak cewek tujuah kali, Angku. Ah, siap, siap, siap. Tunggu sabanta. Tu kok gagah. Kalau masalah panyakik kawan ang ko, angku ado ubek. Tunggu sabanta. Mano, eh? Ado rokok sabatang? Ndak ado, Angku. Baa lo ko, barubek dak ado rokok. Eh, tunggu sabanta. Iyo, Angku. Angku baka lilin dulu, teh. Selang. Selang, lantan Angku ko. Manjawek se. Tu mantra tu mah. Sembarang Angku lah. Ah, tunggu sabanta. Kawan angku murah ubek. Angku ado ubek. Aweh angku. Mari. Angku aweh. Ah, agak dakek kawan. Bawa ka sini. Tunggu. Tunggu saminik. Beko kawan ang sehat. Tunggu santa deh. Sabar. Wah, lai sehat ah? Ndak sehat deh, Ngku. Aku ndak sehat deh. Biaso e sagaleh kanai aia putiah ko lah nan sehat. Tak batua. Ah, ko kawan ubek ang cocok. Matiang, ladabiang. Ah, ubek kawan ang iko. Dak ado nan sakik dek Ngku iko ah. Ah, tunggu saminik. Sampai lah kawan ang sehat. Dah cagak? Alun juo cagak dek Ngku. Alun juo sehat-sehat kawan ang lai. Parah kawan ang lai. Masuak dulu buku angku. Sarek lu nang isi deh lo. Bara sarek Ngku? 700 ribu. 100 ado ti Ngku ah. 100. Ah, siapo aja lah siko. Tuh. Tunggu sabanta. Aku ambiak dulu, Bek. Ado. Aku, Bek. Apo ubek Ngku? Aku ubek impor ko, ubek paliang rancak. Impor dari ma lai tu, Ngku? Tu tambak bawang jo tambak no. Lakang rumah den banyak ah. Jan banyak tanyo, ang. Tunggu. Sudah makan ko kawan ang. Ai. Ah, cantik ang, ih, capek sehat yo. Aku cek lai. Makan, makan. Ah, apian tu. Sagah. Alun juo sagah lah tu, Ngku. Udeh. Apolah caro lai dia. Dak pandai angku lai doh. Labiah pandai angku. Dak baitu doh. Ambo salah ka mano baliak lai. Pitih awak ko, Ngku? Pitih-pitih awak di dang ko. Tapi sasuai brosur angku. Ha. Kalau dak cegak, pitih baliak duo kali lipek. Ai. Iyo, makan anak bini den mai pokok ciko badukun tarik tekor nan lain mah. Mari, Ngku. Baliak, Ngku, ah. Baliak lah kalian lah. Makasih, Ngku. Tambah pandai Ngku salai deh. Cari dukun nan lain lu. Ngku. Ah, baliak, baliak, baliak. Ado barasil nyo. Cantiang ayo. Ado, ado dukun kato ko surang dak? Woi, kalian karajo nan! Awas kalian! Ketahuan awak hari ni! Woi!